Bonjour, bonsoir. Vous êtes sur la chaîne Pensée Positive Info avec votre serviteur Adrien. Donc aujourd'hui, je viens de vous apporter un nouveau tutoriel. J'espère que ce tutoriel va beaucoup vous aider, avec votre téléphone, donc dans la façon dont vous écrivez avec les gens qui sont dans les autres pays. Bien, aujourd'hui, je vais vous montrer comment écrire un message pour l'envoyer dans n'importe quelle langue que vous désirez. Donc, si la personne vit en Espagne, vous pouvez lui envoyer un message en espagnol sans que vous ne parlez pas l'espagnol. Si la personne vit aux États-Unis, donc vous pouvez l'envoyer un message en anglais sans que vous ne parlez pas l'anglais. Et ensuite, vous allez suivre le tutoriel jusqu'à la fin parce que je ne vais pas seulement vous montrer comment envoyer un message en espagnol ou en anglais, mais si la personne vous répond en anglais, vous ne comprenez pas l'anglais, vous pouvez traduire le message que la personne vous a envoyé, et ensuite pour lui donner une réponse. Eh bien, allons-y ensemble. Nous allons entrer dans Google. Nous allons entrer dans Play Store. Ensuite, on va choisir celui-ci. Maintenant, on fait ouvrir. Bien, on fait ouvrir. Donc, lorsque vous installez cette application, l'application va apparaître comme celle-ci. Maintenant, on fait activer dans paramètres. Ok, on va cliquer ici afin d'ouvrir l'icône. Maintenant, on fait sélectionner le mode d'entrée. On choisit le clavier de Gboard. On fait terminer. On fait définir les autorisations. On accepte. On fait autoriser. On fait ouvrir les paramètres. Donc ça c'est si vous possédez un Samsung J7 comme moi. Ok. Donc on va choisir Messenger, c'est déjà coché. Twitter, Skype, ok. Telegram, ok. Traduction, ok. Ok. Maintenant, on va commencer à écrire. Maintenant, on va choisir une personne. Maintenant, je vais prendre, ok. Je vais prendre ce numéro-là. Ok. C'est un ami à moi, donc c'est un conseiller, un père. On clique sur les trois points, on fait traduire. Maintenant, on va écrire ici. On dit bonjour. Ok, on envoie ça. On continue à nouveau. Ok, on fait comment vas-tu? Ouais, comme vous voyez, Gboard traduit le message. Ok, how are you? Maintenant, on fait envoyer. Ouais, vous voyez que on fait envoyer. Ouais, hello, how are you? Donc, j'ai envoyé le message en anglais, alors que je l'ai tapé en français. Ok, donc ça veut dire que vous pouvez l'envoyer dans n'importe quelle langue. On va choisir une autre langue, par ici français, par ici. Ici, ok, je vais choisir une autre langue. Maintenant, on choisit allemand. Je vais écrire en français. Bonsoir. Ok. Ouais. Guten Abend. Ça c'est l'allemand. Donc si je tape à nouveau, si je demande à la personne comment vous vous portez. Comment vous vous portez. Vous voyez? L'allemand, en Allemagne, vous pouvez lui envoyer le message. Ok. La personne
va recevoir le message dans sa langue natale. Maintenant, si la personne vous répond en anglais ou en espagnol, comment vous arriverez à traduire ce message-là? Bien, on va voir ensemble comment cela. Eh bien, ok. Maintenant, on va voir ensemble comment lire les messages que la personne vous a envoyés dans sa langue natale. Maintenant, j'ouvre cette page-là. Maintenant, vous voyez que donc cette personne-là m'a écrit, m'a dit we get dit hello, Gitana Band, Raju. Donc, on va télécharger la deuxième application. Ok, on va avec moi qui c'est Google Traduction. Google Traduction. Maintenant, on va faire ouvrir. Ok, donc ça c'est Google Traduction. On fait terminer. Ok, maintenant, vous allez cliquer sur ces trois barres. Vous allez dans Paramètres et vous allez ouvrir Appuyer pour traduire. Maintenant, vous allez sélectionner. Ok, donc vous décrochez. Maintenant, donc on dit, nous avons choisi langue préférée, français détecté. Donc si vous voulez choisir créole haïtien, vous pouvez. Je vais vous montrer comment choisir créole haïtien. Ok, parce que Google nous a donné accès de choisir créole haïtien. Maintenant, nous allons maintenant. On va voir. Maintenant, voilà ce que la personne vient de m'envoyer. Maintenant, je ne sais pas ce qu'elle... Maintenant, je vais copier. Vous voyez que le bulle de Google Traduction vient de... Maintenant, vous voyez, c'est la mienne. Ok? Lorsque je clique là-dessus sur allemand, vous voyez qu'elle traduit. L'application vient de traduire l'allemand. We get ici, c'est comment vas-tu. Ok, pour ici, c'est here. Donc en bas, bonjour. Donc c'est ce tutoriel-là que je vous apporte aujourd'hui. J'espère que ce tutoriel va vous aider. Bien, n'oubliez pas donc dès que vous installez ces deux applications, lorsque vous configurez donc ces applications, vous n'aurez plus à configurer encore lorsque vous écrivez d'autres messages. Ok, donc si vous n'êtes pas encore abonné sur la chaîne, donc faites-le, et ceci très vite, très rapide, parce que comme je vous l'ai déjà dit, j'ai beaucoup de tutos j'ai beaucoup de tutos à apporter sur cette chaîne. Ok, donc soyez bénis, donc restez avec la paix de Dieu. N'oubliez pas aussi de liker donc nos vidéos et commenter s'il vous plaît, et n'oubliez pas de commenter au-dessous de la vidéo. Merci.